Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Monga mwa nthawi zonse ndabweranso ine munthu wanu anthu nkhani opanda pepala pompano pa Dreams Media pomwe mabwani nkhani zosiyanasiyana kuti ndine pano tigawane kuti tione kuti zinthu zake zikuyenda amotani. Ndakutengani pa tsamba lomwe lija la mkulu yemwe uja amene amatchuka kuti Bakili Mulusi TV amene yuti ndithu wakangalika kulemba nkhani zosiyanasiyana pa tsamba lake la Facebook. Ife tikhale tikuwerenga nkhani zimenezi kuti ino ndife pano tikhale tikuyendera limodzi. Tiwerenge post yake yoyamba ndipo iyeyu walemba kuti UTM ndi MCP apanga ubale ku parliament. Aphungu a UTM anavotera Peter Dimba wa MCP pa mpando wa speaker. Ndi chifukwa chani amafuna DPP iwathandize kuvotera Catherine Zumala pa mpando wa first deputy speaker. Aphungu wa MCP wapeza mavoti 60. Catherine Zumala wa UTM wapeza wa UTM 24. Mukaphatikiza 60 plus 24 akupanga mavoti a Peter Dimba amene amapikisana ndi Suleiman. Timanena dzulo kuti UTM isakakamire DPP chifukwa ndi m'bale wake wa MCP. Lero taziona ndi maso aphungu a UTM akuvotera chikangawa. Komabe tithokoze kuti DPP yatenga ulamuliro wonse ku parliament ndi kugwetseratu MCP pamodzi ndi ma-agent awo a UTM. History is the best teacher. Nkhani imenetu yamanga nthenje pamalawi pano ndi nkhani imene yachitika dzulo pomwe parliament amasankha speaker wa nyumbayi kuphatikizaponso first deputy komanso second deputy. Ndipo zimene zitu ndithu zagwedeza mwa nyumbayi potengera kuti zikuoneka kuti aphungu a UTM omwe amaoneka kuti ubale wawo ndi wa MCP sumayenda bwino mbuyomu, koma dzulo apanga ndithu kuoneka kuti apanga mgwirizano kuti avoterane ndi cholinga chofuna kuti athane ndi makamaka amene amapikisana kuma ochokera ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Ndipo mkulu ameneyu Bakili Mulusi TV akuying'alula nkhani imeneyi mosaopa komanso mopanda mantha kuti inu tu a UTM inuyo ndi anthu odabwitsa kwambiri chifukwa inuyo ndithu abale anu nda MCP iwo. Ngakhale nthawi zina mumaoneka ngati kuti simukuwadziwa MCP iwo, koma ndithu kunena mchilungamo a MCP iwo ndiwo abale anu. Mene kuti ndiko kuyankhula wa Bakili Mulusi TV. Inu maganizo anu ndotani pa zimene mkulu ameneyu walemba pa tsamba lake limeneli la Facebook? Titendisesereke nisoni tiwerenge post ina imene ndithu mkulu ameneyu walemba komanso timve kuti kodi iyeyu akuti chani pa zolembalemba zake. Iyeyu ndithu walemba kunena kuti Minister of Finance sanathe mwezi ali pa mpando umenewu wapeza kale 150 billion kwacha. Singongolenso ayi koma thandizo laulere kuchokera ku maiko osiyana-siyana. Taonani list ya maiko amene atithandiza mwaulere atangobwera Joseph Mwanamveka ngati nduna ya zachuma. Britain $5.3 million, Norway $4.5 million, America $17.5 million, Japan $3.7 million, World Bank $45 million, China $3 million, IFAD $3 million, Switzerland komanso Ireland aperekanso chithumba cha madollars. Madonna akuti ndiwokondwa ndi kusankhidwa kwa APM ngati mtsogoleri ndipo apitiriza kuthandiza dziko lino kuti anthu asafe ndi njala. Ndithu imene ndithu ndi post imene mkulu amene wa Bakili Mulusi TV walemba pa tsamba lake la Facebook. Tikhale tikungosungunula kuti kodi zimenezi zikutanthauzanji. Iyeyu ndithu watsindika kunena kuti Joseph Mwanamveka chisankhidwira kukhala Minister of Finance sanathe mwezi koma ndithu wakwanitsa kuvumbulusa ndalama zokwana 150 billion Malawi
kwacha. Iyeyo ndithu wapereka list ya maiko amene ndithu atithandiza kumalawi kuno, ndipo maiko ake ndi Britain, Norway, America, Japan, World Bank, China ndi IFAD ndi ndalama za nkhaninkhani. Iyeyo watsindika kunena kuti maiko akuti ndokondwa ndi kusankhidwa kwa Profesa Arthur Peter Mutharika kotero kuti maikowa akhale akukhuthula chithumba matumba a ndalama za nkhaninkhani kuti kumalawi kuno njala isadekeze kumgwira munthu pakhosi, njala isakhale ikulowa mnyumba mwa munthu aliyense, ndipo maikowa akuponya ndithu ndalama za nkhaninkhani. Zikutera kuti ndithu pamenepa kuti ukulu ameneyo akungoyamikira kuti mwanamveka ndi Mtondo komanso Peter Mutharika si zoba. Iye amapanga ndithu zimene waona kuti zikhoza kuthandiza dziko lino. Anthu ambiri ndithu akuoneka kuti akukhutitsidwa ndi mmene Peter Mutharika wayambira kulamulira, ndipo anthu akuchimva m'mitima mwawo kuti mdziko muno mulino mtsogoleri, kuyerekeza ndi mmene anthu amayankhulira masiku angapo pamene tidali mulamuliro wa Malawi Congress Party omwe umasogozedwa ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Tapangani subscribe, like, comment komanso share chifukwa zimenezo zomwe zimatipatsa ife mphamvu kuti tizikhala pano kukadabula nkhani zosiyana. Tibwerenso pa post ina imene mkulu amene walemba ndipo tiwerenge motere. Nkhani ya oyimba popanda amalipira taxi nthawi zonse akafuna kuyenda, akuvutika nthenda ya impsyo ndipo akamapita ku chipatala amayenda pa taxi. Pamene Banda akupempha mayendedwe, ana a Lucius Banda akuyendera magalimoto amene anasiya malemu bambo awo. History is the best teacher. Nkhani nso ina yomvetsa chisoni imene yamveka ndiyokhudza Banda amene ali mkulu wawo wa malemu a Lucius Banda. Iwo atu ndithu ali ndi nthenda ya impsyo imene yakhala ikuwatsautsa kwa kanthawi ndithu, ndipo amene akupita ku chipatala ku Blantyre kawiri pa wiki kuti akalandire thandizo la nthendayi, ndipo iwowa apempha amalawi akufuna kwabwino kuti awathandize chifukwa choti kuti akuvutika makamaka ku nkhani ya zachuma. Iwowa adandaula kuti palibe ntchito iliyonse imene amagwira, koma ndithu akufunika kuti ayendese banja komanso azikhala ndi mayendedwe okwanira bwino kupita ku Blantyre pa wiki kawiri. Iwowa ndithu mukuyankhula kwawo post ina imene tinawerenga mbuyomu anatsindika kuti boma limene lapitali lidawalonjeza kuti awathandize powatumiza ku chipatala ku India kuti akalandire thandizo la nthendali, koma lonjezo limeneli silidakwaniritsidwe. Apa pamene nayenso mkulu amene wa Bakili Muluzi TV walemba kuti pamene Banda akuvutika ndi nthendayi, pamene ana a mphawo Lucius Banda akuyendera magalimoto amene bambo awo adasiya. Mafunso anthu nkumakhala nena kuti kodi anawa sangamawathandize mayendedwewo. Nkhani zimenezi ni nkhani zomwe zina zalembedwa pa tsamba limene la makamaka la mkulu amene Bakili Muluzi TV. Funso nkumati maganizo anu ndotani pa nkhani imeneyi. Tipiteso tiwerenge nkhani ina imene yalembedwa ndithu pompa pa Bakili Muluzi TV. Iye akuti mkulukuta moyo wanena kuti Suleiman akhale speaker, second deputy speaker Victor Musowa, first deputy speaker Victor Musowa komanso second deputy speaker Esther Jelobala. Zimene wanena mkulukuta moyo ena ake amamvera enano musovenge nditima theory tanu tosa thekato. Ndithu mkulu amene ndithu akupitizabe kung'alula kukadabula komanso kuchita zinthu zodabwitsa makamaka kudzera pa tsamba lake limene la Facebook. Ndithu timakhala tikuwerenga nkhani ziwiri zitatu, timakamba mubwereza kuti pamodzi pano sitipachulutsa propaganda zimene timachita tikungopita kwangowerenga exactly what has been written and giving you what has been displayed on this particular Facebook page. Kenako tikungoona maganizo anthu awiri atatu kuti kodi anthu nawonso akuganiza amotani. Ndikhalenso ndikubwera posachedwa apa kuti tibwereso ndi nkhani zina. Ndife pano tiunikirane zinthu ziwiri zitatu kuti tione kuti dziko lathu ngati la Malawi likuyenda motani. Until that next time, ine ndingoti ndapita. Osewala kupanga subscribe, like, comment komanso share chifukwa zimenezo zomwe zimatipatsa ife nyonga, energy, mphamvu kuti tipitirire kuchita zimene tikuchita pakadali
pakali pano. Tiyankhulanenso mchigawo china zikomo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.